Rong Plimplam Sarthe Kramsa arong ningkan 100 plengdet aphi ta inghan langbung atovarsi rat atum cheleng nangbomlang. Hamren along APHLC Women Wings keseng. CMRF a-cheque Deputy Speaker Doctor Numal Momin arideng pen keron. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lakhai 21 Borjan constituency Rong Plimplam ahavar kedo Sarthe Kramsa arong don 70 sose arat rong kepathir ningkan 100 sose bochedet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rat aphan kemesen atovar kipipon thekthedet ajok rat atum nonpu anta inghan plervok langbung langplet atovarsi cheleng nangbomlang. Bangso atovar kacheleng kesung parpik ajok methang ahem arit apharman kiri karlang asai che-osi methang kacheleng atovar kemesenji aphan pu rong arlo kedo-an arat thurpaksi tovar chesemar ponlo. Bangso ahut Sarthe Kramsa arong asar Harsing Kramsa ahin pen kaningje pon ateng ke nelitum arong ningkan 100 plengdet anta mesen atovar abangke chelengdun longlelang. Lasi bangso arong aphan sitame mesen atovar nangpipon asonte rat aphan ale doji pusi kachiningri padopon. Ketak asai si klem. Nelitum a Sarthe Kramsa arong establish 1922 aningkan pen pining 2022 an ningkan 100 chok-ik-etlo. Lasi ningkan 100 chokdet aphi sita nelitum atovar nelitum thek-ik longlo. Tovar aningkanvang ta nelitum methang rong mekar sarmar atum pen chingrumsi aningkanvang ta ketak. Lasi ningkan 100 kechok atovar sita nelitum je non anta sorkar ahin pen, a council ahin pen sita thang akerap ave. Sorkar along scheme langdam pulote MP scheme pen danglok MLA scheme, CM special package sitame do. Seta kopi ajok tong nelitum aphan abangke ajat a-scheme ta nangkipiponpedetlo ne pusi rat atum pen ningjepon. Nelitum dak Sarthe Kramsa arong dodet pen ningkan 100 talon-etlo, sitame non anta nelitum aphan ason ason scheme kedo government along. MLA scheme do, MP scheme do, Chief Minister special package do, Prime Minister special package do. Sitame nelitum aphan kopi pusi asitin scheme pen name nangpatangponpedet ma pusi neli chorju kangtung. Lasi jongsi arongtin, nelitum arong detlo, arongtin jongsi tovar longle jurpipon pen, tovar le pi-et pusonte alangtum ansose rat pen ahirjume longlang, lapen jakong horang ta longlang. Neli non kedobom EM Surjya Rongphar aphan le kipudam alam amatsi kali. Kedamtang Longki Timung EM kikhibom ahut sitame nangpi thekthedetlo. Lapen bangso atovar abangke nelitum arong amekar chot le kesung chot lapu kali. Lake Langvoku kedam anta akesung do pusi thanpon. Dele kasik sakbong kali, laso atovar ke ha Ram Terang anta le lapen Langvoku le ke le, sitame laso atovar ke aphong aphong nelitum choningri sitame laso atovar aphan pipedetlo. Lake non Surjya Rongphar alangliphan pu kipudam alam kali, kedamtang Longki Timung ahut sitame ladak langledetlo. Lasi alangli ningkan 15 kedo ahut sitame ladak langledet. Lasi non sitame alanglitum aphan ta langledetji pu neli kipudam kali. Alanglitum ke tong thekthe lang mene, sitame alangtum lang tahaipo. Sita laso atovar along ke la-an arat kevang sitame ladak ke keso ke-un-e, lapen ke beha bepar, choklem chodam an sita ladak mansi nelitum dambom vangbom sita kesung abang ke rat abang ke thepik. Lasi bangso atovar kacheleng jasemet hithi kulat kedam school kedun se kachelang kejoi keji aphan matha pen mesen atovar nangkasemar piponji aphan rat pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Hem rit kaboche along punoi, rat chari asong along punoi, so-arlo kacherap chetodun akenangsot pu mathaponsi kedamtang Phre niphai 24 arni Hamren rongsopi along All Party Hills Leaders Conference Women Wings keseng amei padopon. Bangso Women Wings keseng amei along Rita Kramsapi pensi mei chariponlo. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong kopi athesi keseng pon nangkoklo, lake khei kachesong along sopinso atum kachesong kangtang kring asonthotsi so-arlo atum ta chesongdunsi cherapdun nangji pu akemang pensi seng pon nangkoklo puta mei along chethanpon. Mei along bang 100 so-arlo atum chetongdun lapen Hamren constituency along so-arlo kejaponji aphan pura chedonsar pensi Sangpi Agnes Beypi aphan meiphi, Sangpi Gracie Terangpi aphan kongchunbangphi pekpon. Bangso amei along aluhi aman pen Vothatlangso APHLC ameiphu Bikram Hanse, Ajit Timung, Central Women Wings ameiphi Rita Kramsapi atum chetongdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 24 Urmi arni adap porphai 11 apor malom Bokajan PHE IB along Chief Minister Relief Fund 2022 pen 23 aningkan abaha apharman scholarship lapen keso atum aphan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin arideng pen cheque keron asai kedeng. Sarupathar Mondol Committee ameiphu Lakhiram Rongpi pen kachepaimpu pon amei along aluhi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin kachetongdun lapen anparta Bokajan BLCC Chairman Bipin Indowar, Jodheswar Siam, Nipen Sangma lapen Chandra Borthakur atum chetongdun. Cheque keron pon amei along aluhi sarpo aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin pen lamthe kejai pon ke, pining angbong non phongthom an kaduredet ahem asomar college kecharlidunji atum aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kanghon kangjinso matha ponsi ron pon longbomlo. Lapen anparta kaduredet ahem asor atum keso se kachelang-iji aphan ta matha ponsi ong-edet sitame kerap pajir pon longbomlo pusi lam ningje pon. Lasi kecharli atum ta laso tangka pen ahokpet pensi kapadamji aphan ta chiningridun. Labangso CM Relief Fund atangka pen pangrumpet scholarship aphan bang 170 atum aphan cheque keron pon ateng pen kadokave lakh sirkep ra suri ingkoi lapen keso atum aphan bang 39 atum aphan keron ateng pen kadokave lakh nerkep ra suri throknerkep atangka ron pon longlo. Bangso cheque lake kachetongdun aluhi sarpo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin arideng pensi ron ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 23 arni Hidipi High School along Hidipi KSA Branch Committee keseng amei padopon. Bangso ahut KSA ameiphu Samson Teron chetongdun. Labangso Karbi Lo Charli Asong mate KSA aro keseng amei along KSA Bokajan District Committee ameiphu Francis Ingti Kathar kechari pon amei along kongchunbang KSA Bokajan District Committee kongchunbang Chinghon Hanse pensi mei kepha lamthe than pachini pon. Mei along aluhi aman pen KSA tiripi ameiphu Samson Teron Milik, KSA Diphu District Committee kongchunbang Ajoy Rongchehon lapen kethe kiding atum chetongdun. Dillai KSA aro keseng amei along chedonsar pen KSA Hidipi Branch Committee kejaponji aphan pura Singbe aphan meiphu, Sarjinong Terang lapen Jirka Timungpi atum aphan dunmeiphu lapen dunmeiphi, Mirlong Kiri Tisso aphan kongchunbang, Sarbinong Tisso lapen Jirka Ingtipi atum aphan rap kongchunbang lapen rap kongchunbangphi, Babu Timung aphan dihin chunbang, Kiron Hanse aphan pachethang chunbang, Mindar Bey aphan pangrum chunbang pen danglok ke-ongdung atum aphan arpu pekpon. Bangso apor ahut KSA asong atum pen rat aphan ahokpet asai amo keklem pinangji pu pen danglok aron atang amokha than parjupon. Nangphan jongsi komane police atum, komane army atum nangkelang selet, personally nangkelang selet atum nangdam-oi na apo po. Bang pupo lake. Doubt netum ke laphan ke. Athe netum khang rok kadar lo netum ke alang arms do pu netum tingkok lo netum ke luk lo. Jutkok. Laso ahormu non ta itum along disturb area dobom nai. Seta itum akhei atum bang ko-an alam kaningje. Lasi khei kachinghon, longri longpat kachinghon ke ini jahataha amonit atum chinghon-e. Aning aklong pen aning cherot kut pen kamatha do amonit titik ke longri longpat chinghon. Lasi pini nangtum vanglo, mesenlo. Amo, itum inut abang ke Neke nangklem thu ahe pu thurong ma neke ining dunu thuji. Khei kachinghon along pu thu ahedet pu tangte. Itum ta halaso oso France ason tong cheman thu dunu mana ho. Lasi non abangke itum lason kali. Kadokave thurpaksi itum pulo. United we stand, divided we fall pu alam. Thurpak jongsi itum arjaplo pulote, itum unpo. Chethakjamlo pulo tangte, ne dunde ne rengchi ta melo pulote, lake itum cheplang pe. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. United Kingdom along Prime Minister anghoi lake India adet aso binong abangphusi Prime Minister anghoi ingni damlo. Alangli men lake Rishi Sunak, Britain adet along Prime Minister Boris Johnson damdet pen aphi abangke India adet asor Rishi Sunak pensi ingni ponpo. Britain adet along non hetjong akimi Prime Minister anghoi kangni ponthu abangphu amen kepangdak pon amen lake Rishi Sunak. Halabangso adet along Prime Minister anghoi khisar angbong pen arta kijumnei abangphu pulote Rishi Sunak helo. Alangli arta ningkan 42 vetlang. Britain Prime Minister barim Boris Johnson Prime Minister anghoi che-otdet aphi puthot non kangni ponthu abangphu alangli Rishi Sunak helo. Rishi Sunak pen non an Britain adet along Prime Minister kangni pon aphai lake bang 59 aphai pleng ponlo. Rishi Sunak alangli abinong ke India along pen kacherap do. I'd like to pay tribute to Liz Truss for her dedicated public service to the country. She has led with dignity and grace through a time of great change and under exceptionally difficult circumstances, both at home and abroad. I am humbled and honoured to have the support of my parliamentary colleagues and to be elected as leader of the Conservative and Unionist Party. It is the greatest privilege of my life to be able to serve the party I love and give back to the country I owe so much to. The United Kingdom is a great country, but there is no doubt we face a profound economic challenge. We now need stability and unity, and I will make it my utmost priority to bring our party and our country together. Bangso pen ajok Prime Minister Narendra Modi penta Britain a Prime Minister Rishi Sunak aphan Twitter along pen Diwali akardom pajirponlo. Prime Minister Narendra Modi Twitter along pen Rishi aphan kachiningri alamthe kepale lake, India lapen Britain det hini angbong kachingthur amo keklem kedampon rapetji aphan kachiningripon. United Kingdom Southampton alongsi alangli mahang thekponlo. Alangli kahache aningkan lake Aru achiklo niphai 12, 1968 aningkan. Alangli sarpi sarbura atum East Africa anat pensi London along an vanglo. Oxford University lapen Stanford University along pen kangtuiving kecharli angdeng chepaleponlo. MP anghoi aphan 2015 aningkan Richmond a constituency along pensi alangli chepahaiponlo. Kedamtang apor Boris Johnson Prime Minister kikhibom ahut alangli Finance Minister apu denglo. International Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.